Mae'r het I ffwrdd ac yn rhoi... Lle ddech etos? I ni'n dod I ddiwedd y dosbarth yma yn y gogledd yn y prif gylch. I ni wedi bod yn mwynhau y dosbarth ar gyfer y ceffylau Hela o Morchogaeth, y cysig adfyrch dros 4 blwydd oed, a'r pwysau ysgafn sydd fan hyn. A Owen Griffiths gyda fi'n gwmni, a 9 yn y dosbarth yma sydd yn rhif dechrau iawn. Ydy mae'n rhif digon dechrau, felly gyda'r adron yma'r ceffylau Hela, mae wedi rannu mewn I gwahanol bwysau. Wrth gwrs, mae gyda ti'r rhai bach, rhai canol a rhai mawr, ond mae'r gobrau yn cael eu cyflwyno. Felly'r pwysau ysgafn yw'r dosbarth yma I gesig neu adfyrch yn adran y ceffylau Hela i'w Marchogaeth. A dyna'r freuddwyd I dderbyn yr hosglwm a'r garden goch. Felly ar y brig, mae Fairwood yn eiddo I Charlotte Jane Prosser. A dyna ni ar wen yn gweud cyfrolau. Ie, diwrnod da i'r eiddo yma, Charlotte Jane Prosser, gyda Fairwood. A dwi'n meddwl mae Charlotte Jane Prosser sy'n Marchogaeth y ceffyl yma hefyd. Nathan Arnold a Charles Upham wedi bod yn cydweithio ac yn cydfeirniadu. Ac Owen, Nathan a Charles yn nabod I gilydd yn dda iawn, ond heb feirniadu gyda gilydd o'r blaen, felly oedd hon yn dipyn o ddornod iddyn nhw. Ie, y ddau, fel ys y sôn, heb feirniadu gyda gilydd o'r blaen, ond wedi bwrw trwyddi yn reit gyflym. A'r ddoi yn wylo am yr asgwrn arbennig. Ie, mae hynny'n wir hefyd. Felly gyda'r ceffylau yma, ceffylau Marchogaeth I nhw yn amlwg, ond gyda ceffylau Hela, mae gofyn bod asgwrn yn perthyn iddyn nhw os ydyn nhw am farchogaeth drwy'r dydd, wrth gwrs. A gan gofio y dasg sy'n o'i blaenau nhw fel ceffylau Hela. I allu cadw I fynd. Ie, stamina, digon o egni gadw fynd drwy'r dydd hefyd. A dyma ni olygfa hyfryd, Charlotte Jane Prosser a Fairwood. Enillydd y dosbarth arbennig yma, y ceffylau Hela i'w Marchogaeth, pwysau ysgafn, a llon gyferchedau mowr iawn i'r ddeuawd arbennig yma. Fifth prize goes to 1568 Stephen Curtis for Fun and Glory, written by Helen Wellington. And the sixth prize goes to 1558 Solly Bufton, Queenstown Western Rose, and that was written by Shelley Bufton, and we were very grateful to. Ag ar ôl derbyn y wobr gynta, y drefen wedyn yw mynd draw at Hannah I gael sgwrs fach. Well, Charlotte, you just told me you're out of breath, but you know what? You don't have time to be out of breath. You've got a championship coming up. How are you feeling up there? I just can't believe it. I'm overwhelmed. I've nearly got a tear in my eye. That's okay, you're allowed to cry. Not a stranger to being successful here in the main ring. You've been supreme here with the lead reins. But when was the last time you rode in the ring? Oh, God, a good couple of years ago. So nice to be back on. And you've just told me you've only had the horse 6 months and it's only his second show. I think you're doing all right, you know. Yeah, he gave me a lovely ride. He looked after me, that's the main thing. Oh, definitely in this main ring. Well, many, many congratulations. Good luck in the championship and enjoy every second.